Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahi ala nikmatil imani wal islam wa kafa biha min ni'mah. Alhamdulillahilladzi ja'alana min ummatin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wa man tabi'a sunnata wa iqtada bi huda ma ba'd. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah atas nikmat iman, nikmat Islam, nikmat menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan segala nikmat Allah yang lain, sehingga kita saged sami-sami nggih teng awal bulan November nggih rada tengah-tengah bulan Jumadil Ula niki nggih kita nerusaken nggih napa karena awal bulan nggih kita bahas hadis nggih samangke niku masih bab al-muraqabah nggih. Kemarin bab napa hadise malaikat Jibril nggih, yang mana malaikat Jibril niki turun untuk mengajarkan kepada umat Nabi Muhammad nggih tentang iman, Islam kali ihsan, terus tentang tanda-tanda kiamat juga ngoten nggih. Kemarin lek mboten salah mandek teng tengah-tengah nggih tapi nggih. Kemarin pokok napa malaikat Jibril niki tanglet nggih bertanya kepada Nabi Muhammad tentang Islam. Dijawab nggih al-Islam nggih. Islam niku antasyhada alla ilaha illallah nggih, syahadat, salat, kemudian zakat, poso Ramadan kali haji. Ini stata'ta ilai sabila nggih. Kemudian malaikat Jibril juga bertanya tentang iman nggih, dijawab antuk minabillah, iman kepada Allah, malaikatnya, kitab-kitab Allah, rasul-rasul Allah, hari akhir, dan beriman kepada qadar nggih, baik yang baik ataupun qadar yang jelek nggih, takdir baik ataupun takdir yang jelek niku diimani sedanten ada 6. Kemudian dibenarkan lagi oleh malaikat Jibril. Kemudian napa Nabi malaikat Jibril niki nggih dalam bentuk orang laki-laki juga bertanya tentang al-ihsan niki yang diambil kemarin nggih, anta abudallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Ngoten. Niki yang dimaksud bab muraqabah. Kita menyembah Allah nggih, engkau menyembah Allah seakan-akan engkau melihat Allah, ngoten nggih. Karena mata kita teng donya ndak mungkin bisa melihat Allah, ngoten intine nggih. Ndak ada makhluk yang melihat Allah ketika masih ada di dunia ini kecuali ada satu riwayat niku nggih Nabi Muhammad, ngoten. Itu pun masih ada perdebatan, ngoten nggih. Maksudnya sahabat-sahabat niku termasuk sahabat Anas nggih niku percados dan beliau dapat informasi ketika Nabi Muhammad niki Isra Mi'raj nggih niki melihat Allah Subhanahu wa taala, ngoten. Sahabat lintuhe nggih percaya, ngoten lho intine. Kalau Nabi niku pernah melihat Allah ketika Mi'raj tersebut nggih. Akan tetapi Sayyidah Aisyah niku pernah sanjang intine. Nabi tidak pernah melihat Allah, ngoten. Jadi ada dua pendapat nggih. Niku nggih, dua pendapat tersebut tentang Nabi Muhammad orang yang terbaik nggih, manusia termulia, makhluk sing paling luhur nggih, paling mulia niku mawon ulama masih berbeda pendapat intine ngoten nggih. Ada yang mengatakan melihat Nabi, ada yang tidak, ngoten. Dengan mata langsung niki lho nggih. Mata napa dunia nggih. Lek teng hadise Nabi ketika kita meninggal nggih terus mlebet surga nggih, selain diberi nikmat surga, kalau diberi nikmat ziyadah tambahan nggih, diberi nikmat bisa melihat Allah Subhanahu wa taala. Ngoten nikmat yang terbesar. Intine. Tapi kalau di dunia ndak ada kecuali Nabi Muhammad. Nabi Musa mohon mboten ningali, ngoten. Nabi Musa tidak melihat Allah nggih. Apalagi seandainya ada orang kok moro-moro ngaku melihat Tuhan misalkan. Nah, kayak ngoten tidak bisa dibenarkan. Wong nabi kita saja tidak bisa apalagi orang lain, ngoten. Kalau dalam mimpi nggih ada khilafnya juga. Ada yang mengatakan bisa, ada yang mengatakan tidak. Tapi lek ndek ati, ngoten lho nggih. Teng ati ini kan tirose Nabi Muhammad wau anta abudallaha ka'annaka tarahu. Engkau menyembah Allah seakan-akan engkau melihat Allah. Seakan-akan saja. Bukan melihat, sesungguhnya melihat. Nggih. Otomatis kalau kita niku seakan-akan melihat, otomatis kan nggih harus kenal sinten Allah riyen. Kan ngoten nggih. Kita kenal kalau Allah niki adalah pencipta
alam semesta niki termasuk kita juga nggih. Intine lak niku, kita harus ngerti lek Allah niku ada nggih. Allah Maha ada. Allah niki napa ada sebelum adanya makhluk. Allah nggih abadi nggih. Tidak seperti makhluk nggih. Allah Maha melihat, Maha mendengar sak lintu-lintuhe. Ngoten. Ketika kita kenal Allah intine nggih, meskipun kita mboten ngerti fisik, bukan fisik nggih, mboten asal ngomong fisik nggih. Ketika kita mboten semerap zate, ngoten, lintu kula. Mboten semerap zate Allah nggih dengan mata kita nggih. Tapi lek kita kenal kan nggih, ngerasa wonten, ngoten. Ngerasa lho nggih. Kaya jenengan angin, meskipun angin mboten saged didelok tapi lek krasa rada adem nggih. Ono angin cilik. Ngoten nah nggih. Meskipun tidak kelihatan nggih. Atau ada cahaya sedikit nggih. Ada cahaya sedikit mawon ati kita nggih krasa jenengan nyoba merem terus wonten lampu sepeda motor atau senter ngoten lak krasa. Kita bisa menggambarkan oh ada lampu entah sepeda entah mobil nggih, entah lampu senter yang pasti kita bisa menggambarkan ada cahaya di depan kita. Intine kan ngoten. Lah yang namanya muraqabah niki nggih atau sebutan lainnya al-ihsan niku kita ketika menyembah Allah nggih seakan-akan melihat Allah nggih. Mungkin untuk level kita niki pas salat diusahakan untuk ngerasa ngoten lho nggih. Lek boten saged melihat nggih, fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Maka otomatis Allah pasti melihat kita. Ngoten. Lek kita boten saged ngerasa ningali nggih, otomatis ndek atine kita niku harus ada perasaan juga nggih. Kalau Allah niku pasti melihat dan mendengar dan mengetahui setiap gerak-gerik kita, baik dalam sholat, nggih semisal sholat mawon nggih. Allah nggih semerap semisal sholat kita niki dulinan napa mboten? Semisal nggih. Apakah kita niki sholat hanya main-main saja nggih, sekedar ngikuti tonggo misalkan nggih, cek gak disuudoni misalkan nggih. Napa sholat kita memang sholat beneran nggih, karena kita memang ibadah atau nuruti perintah Allah nggih. Allah kan Maha tahu. Kita ngerasa Allah niki semerap ngoten lho nggih. Kita menapa dek ati kita yakin kan Allah melihat kita ngoten. Napa lek tirose ulama niku mbayangakene nggih. Tirose Imam Ghazali nggih niku mbayangkannya semisal tiang niku kepingin khusyuk kaya ngoten nggih, seakan-akan melihat Allah niku kaya mbayangaken ada napa sosok yang kita segani yang melihat kita pas salat ngoten. Jenengan misalkan nyegani niku yang disegani niku adalah bapake misalkan nggih. Atau jenengan gak ada bos ndek kantor nggih. Lek salate gak kena coret nggih, gajine rada kurang semisal, bonuse ilang semisal nggih. Kan saged ta mbayangno ngoten. Nah, niku lek tiro Imam Ghazali kongkon bayangno orang yang punya pengaruh pada diri kita intine nggih. Kemudian ketika kita membayangkan otomatis kan nggih anggota tubuh kita nggih diam nggih. Atine kita yang semisal dia tahu nggih, otomatis hati kita juga tidak macem-macem ngoten. Jadi fokusnya ke salat ngoten. Ketika sudah bisa sosok orang tersebut dihilangkan ngoten. Misalkan kita niku angen-angen nggih pas salat wonten napa bose kita misalkan persis ndek ngarepe kita atau ndek mburi ngerasa tok lho niki nggih, merasa saja nggih, merasa seakan-akan diawasi, dicatat setiap gerak-geriknya, bahkan dicatat setiap isi hatinya ngoten. Ketika sudah dapat napa misalkan satu rakaat niku pun saged nguasai salate semisal lho, bayangan kita akan orang tersebut dihilangkan, diganti niki menungso. Lah sekarang saya niki gak ngadu nang menungso, tapi sekarang saya niki menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Ngoten. Yang Allah niki lebih kuwasa jelase daripada bose saya, ngoten lho nggih. Allah niki yang maha perkasa nggih. Allah yang maha tahu akan apa yang saya lakukan nggih. Otomatis ngoten nggih. Kalau kita melakukan semacam niku nggih insyaallah kita seakan-akan nggih merasa ngoten lho nggih. Kita pasti merasa kalau kita selalu diawasi Allah. Jadi salate mboten kira macam-macam ngoten lho nggih. Salat nggih dengan aturan, ketika baca Fatihah nggih kita baca dengan baik nggih. Pas rukuk kita usahakan sebaik mungkin ngoten. Semerap artine nggih kita
angen-angen artine diartikan semisal nggih Allahu Akbar Allah Maha Besar nggih urusanku cilik Allah Maha Besar semisal mawon lho nggih napa susah saya niki di kantor mari diseneni bos iku mek cilik tok nggih sik gedean kiamat semisal nggih masih lebih besar kuasanya Allah Subhanahu wa taala nggih sakniki bos kula saged ngamuk menelak sayang maneh misalkan lho nggih kan karena Allah Maha Besar nggih semisal mawon niki lho nggih di hati kita ada perasaan semacam niku otomatis sholat kita insyaallah nggih khusyuk niki untuk kita tapi lek ulama niku mboten cuma namanya beribadah pada dasarnya tidak hanya sholat kan ngoten jenengan mangan mawon nggih ibadah jenengan lak maos ndonga kan Allahumma barik lana ini lak pada dasarnya kita minta kepada Allah ketika jenengan sholat biasanya ada istilah kalau kita sholat niku kita berbincang-bincang kepada Allah biasa istilahnya lah ngoten nggih kita niki mengadu kepada Allah tapi kalau diangan-angan ketika kita makan sekalipun jenengan sanjange Allahumma ya Allah barik lana pada dasarnya juga istilah niku munajat juga napa nggih nggih ngomong ngoten lho nggih berbicara karena kita meminta dadi lek saged pas Allahumma barik lana nggih bener-bener nyuwun napa barokah dari Allah Subhanahu wa taala untuk makanan yang kita makan. Niki semisal berdoa pas Allahumma barik lana ngoten nggih meskipun untuk kita-kita niki nggih namine wong biasa nggih pikirane macam-macam mesti ya nggih tapi dari beberapa ibadah yang kita lakukan setiap hari paling tidak kan ada ibadah-ibadah yang perlu kita usahakan untuk kita niki ingat kepada Allah Subhanahu wa taala pada ibadah tersebut nggih. Mosok sedina mboten ana sing dielingaken ngoten lho nggih. Dieling-eling iki aku diawasi Allah nggih. Jenengan lek maos Quran semisal mboten semerap artine wis sing penting tak waca entuk ganjaran nggih. Yang penting kan dibaca dapat pahala meskipun tidak tahu artinya meskipun maca niku mungkin longgo ndek kursi kadang-kadang moro kesel yo ngene-ngene nggih dan lain sebagainya rada kesel dulunan HP dhisik semisal lho nggih bales pesen dan lain sebagainya nah, tapi ada ibadah mungkin sholat kita semisal nggih kita usahakan untuk nggih tadi seakan-akan kita melihat Allah atau kita yakinkan hati kita nggih Allah niki jelas mengawasi kita soalnya lek mboten diyakinaken namine ati nggih saged macem-macem kan ngoten nggih ati ini kan mboten saged dicekel kadang-kadang nggih nggih sing gadah ati Allah nggih tapi kan kita diparingi napa pikiran untuk bisa berusaha hati kita niki jadi kuat nopo tambah lemah dalam hal mengingat Allah nggih dalam hal nopo cara salat niku semisal khusyuk semisal nggih kan hati kita yang ngontrol kan pada dasarnya yang mengatur niki yang mengusahakan nggih diri kita sendiri ngoten lho nggih lan jenengan ben salat semisal nggih ben salat niku mesti mados waktu yang sibuk semisal otomatis hatinya nggih sibuk terus nggih tapi lek ben salat niku waktu sibuk tersebut niku dialihkan wis engko maneh semisal benjing ngoten maneh engko maneh semisal nggih binjinge pas sibuk juga pas wae salat engko maneh tak pikir mari salat insyaallah hati kan nggih terus bisa terlatih juga ngoten terlatih untuk ketika salat tidak memikirkan apa-apa nggih kecuali salat tersebut karena balik ke kebiasaan nggih otot kita mawon lek pun biasa nggih saged kuat ah nggih jenengan lek sik tas ngegim semisal nggih tas napa jenenge niki barbelan ngoten nggih dumbbell lah namine dumbbell sing cilik nggih lek barbel lak sing loro ngeten niki semisal nggih jenengan barbelan ngoten atau push up nggih hari pertama kedua ketiga hari pertama niku sing paling nemen mungkin saged kemeng nggih hari kedua kemenge rada ilang hari ketiga tambah ilang hari keempat nggih pun rada biasa suwe-suwe nggih tambah biasa pun mboten krasa. Nah, hati kita kan nggih saged dilatih semacam niku. Ngoten lho nggih. Paling enggak ngoten lho nggih, paling enggak kita usahakan niku pas salat, paling enggak. Nggih, paling enggak.
Lek teng lintu-lintu mungkin saged supe, mungkin nggih. Udan deres kate ndonga ya lali semisal nggih. Wonten angin gede tirose teng Malang wingi napa wau nggih, angine rada gede. Kita lupa untuk berdoa, eling teng Allah iki juga makhluknya Allah, semisal lupa nggih. Paling enggak kan ada satu ibadah yang kita ingat yaitu sholat wau misalkan nggih. Yang kesempatan kita nggih 5 kali untuk mengingat Allah wau, untuk merasa ngoten lho nggih, kita melihat Allah atau kita yakinkan hati kita tadi Allah pasti melihat kita ngoten. Paling tidak nggih ada usaha dari diri kita kan ngoten. Niki hadis nggih tentang ihsan. Lek terusen niki bahas tentang kiamat nggih. Fa akhbirni anis saah qala mal mas'ul anha bi'alam minas sa'il nggih. Nabi niki napa malaikat Jibril bertanya tentang kiamat nggih. Tirose malaikat Jibril napa Nabi Muhammad mal mas'ul, orang yang ditanya tidak lebih tahu daripada yang bertanya. Maksudnya pengetahuan kita niki nggih sama. Pengetahuan saya nggih Nabi Muhammad niku dengan pengetahuan malaikat Jibril tentang kiamat niku sama. Tidak tahu pastinya kapan. Pengetahuannya cuma pasti terjadi ngoten tok. Waktu kapannya niki yang tidak diketahui. Terus malaikat Jibril tanya lagi, fa akhbirni an amaratiha nggih, beritahukan padaku tentang tanda-tandanya. Yang pertama tirose antalidal amat robbataha. Ada seorang perempuan niki melahirkan tuannya, ngoten. Orang perempuan melahirkan tuannya, ngoten. Niki ulama juga berbeda penafsiran juga nggih. Ada yang mengatakan banyak terjadi peperangan sehingga ketika peperangan terjadi lek zaman singen lak perang, kemudian ada wanita yang napa kalah kasarane nggih. Oh, pihak yang kalah peperangan niku ada beberapa perempuan yang diambil dijadikan budak. Kan ngoten nah. Niku ada yang nafsiri kaya ngoten. Banyak terjadi peperangan sehingga wanita-wanita dijadikan budak, kemudian ketika budak niki diperjualbelikan ngoten. Ternyata nggih dituku kalih keluarga anake mboten semerap lek niki ibuke nggih. Roe nggih budake kasarane. Dadi nek anaknya memperbudak ibunya nggih. Ada perempuan melahirkan tuannya, ngoten lho nggih, melahirkan majikannya nggih. Atau tafsiran lain nggih yang terjadi juga di zaman saniki niku tirose napa antalidal amat robata, maksudnya nggih banyak anak-anak niki durhaka kepada orang tuanya ngoten. Tapi meningaline pun teng Indonesia tok nggih, sak donya juga nggih. Tiang Islam adanya di seluruh dunia juga nggih. Tapi niki juga kenyataan juga kan, di Indonesia maun sudah ada kan anak-anak sudah berani pada orang tuanya nggih. Wong tuane sing ngingoni sing napa menghidupi nyekolahaken gara-gara cuma dilarang sesuatu. Lek zaman sakniki mungkin dilarang HP-an mungkin nggih, atau internetnya diputus, areke ngamuk dikampleng ambek mae misalkan, atau bapak bisa jadi kan oleh anak tersebut dilaporkan ke polisi. Kenyataan lah ngoten nggih. Teng Indonesia lah wonten kaya ngoten niki. Niku napa? Merujuk nggih sebagian ulama tadi menafsiri antalidal amat robata nggih, maksudnya semacam itu. Anak-anak niki sudah berani kepada kedua orang tuanya. Jadinya diistilahkan antalidal amat robata, ada perempuan melahirkan majikannya. Koyok-koyok mae niki pembantu, koyok-koyok ngoten lho nggih. Makanya tek tirose napa guru-guru kami niku semisal wonten tiang niku kok enggak ada anak misalkan nggih. Terus anake niku dititipno nang bae nggih. Kan golek gratisan nggih, mboten gelem golek babysitter nggih. Golek gratisan dititipno nang bae. Mungkin lek misalkan anake niku logor nggih, anake gamangan sing diseneni mae. Lah ngoten nggih. Sing diseneni bae. Lho, kaya ngoten niku juga praktek sing kurang ajar juga dari anake. Nggih lek wong tuane wis gak usah kerja, tak ramut lho, masyaallah mboten napa-napa nggih. Atau semisal mari diramut kalih mbae, anake logor kalih mbae tambah diseneni misalkan nggih. Kita nggih, oh iya wis jarno aku ya biyen diseneni misalkan. Nggih mboten masalah, ngoten lho nggih. Tapi kalau kita niki ngongkon mae, mak daripada aku bayar wong sampean ingoni ae sama nanui ae dan lain sebagainya nggih.
koyoke lak kirang pantes sebagai anak ngoten. Napa meneh bendina nggih lek mek riyaya tok ngoten nggih. Mbah jane seneng teng putuke nggih, tapi bukan berarti napa mbah niki dijadikan babysitter gratisan lek salah diseneni nggih oleh anaknya ngoten. Dan lain sebagainya ngoten lho nggih. Niku cuma salah satu ngoten lho nggih. Lek tirose guru-guru kula ngoten nggih. Salah satu praktek lek anak niku rada duraka nang wong tuane nggih, ngongkon mbae ngoten lho nggih. Yen bae dikongkon ngumbahno popoke anake, klambine nggih dan lain sebagainya nggih mboten pantes juga pada dasare. Tapi berbeda lho nggih. Niki pun disalahartikan nggih. Berbeda kalau memang mbahnya niku nggih, orang tua kita niki mau membantu kita. Niku lain lho nggih, istilahnya lain. Yang supaya memang mau membantu anaknya nggih, bukan praktek antalidal amat robbataha tadi atau bukan praktek anak niki durhaka kepada orang tuanya. Niku nggih. Ataupun banyak juga kan di sekitar kita nggih. Anake niki apik awale, tapi karena nikahe keliru kali tiyang sing keliru nggih, terus diatur bojoe nggih kok gelem ae nggih. Ibuke sampai dibuak, bapake mboten direken nggih. Padahal awale nggih apik-apik ae kali bapak ibuke. Baik-baik saja dengan orang tuanya gara-gara pergaulan lah ngoten nggih, salah pergaulan. Nggih semoga kalau orang tua kita masih hidup nggih muga-muga tasik napa mboten sampai kita menjadikan diri kita niki majikan mereka ngoten nggih. Tapi kita yang jadi anak buah mereka nggih. Wa antarul hufatal uratal alatari asya yatatawaluna fil bunyan. Terus tanda kiamat juga tirosi Nabi antarul hufata. Engkau melihat nggih al hufata, orang-orang yang pekerjaannya atau kesehariannya niku mereka berjalan kaki tidak memakai alas kaki. Al urata yang mereka niki bertelanjang nggih. Maksudnya nggih niki ngen balike al alata, orang yang fakir. Engkau akan melihat orang yang kekurangan, mereka niki pekerjaannya hanya ri'a asya nggih. Mereka niki pekerjaannya menggembala domba saja, ngoten. Ya tatawaluna fil bunyan. Tapi mereka niki bertinggi-tinggi nggih, napa berlomba-lomba untuk saling tinggi-tinggian dalam masalah bangunan, ngoten. Omahe dhuwur-dhuwuran. Padahal mereka orang rendahan pada dasare ngoten. Niku tirose nggih akhir zaman pada dasare nggih tiyang sing awale fakir-fakir ngoten, moro-moro sugih nggih. Terus sugihne tapi dhuwur-dhuwuran bangunan, tinggi-tinggian rumah ngoten lho nggih. Niku salah satu tanda kiamat ngoten. Dadi napa berujung pada kesombongan nggih, kebanggaan diri nggih pada apa yang dia hasilkan ngoten. Summan talaqa falabistu malian. Kemudian napa malaikat Jibril niki pergi dan selang beberapa hari sumaqala ya Umar atadrimani sa'il. Kali Nabi ditanyai kepada Sayyidina Umar, "Apa kau tahu nggih orang yang bertanya yang kemarin nggih lek teng riwayat lain niku 3 hari. Orang yang bertanya 3 hari yang lalu nggih." Sayyidina Umar jawab, "Allah wa rasuluhu a'lam." Allah dan rasulnya yang mengetahui nggih. Qala fa inau Jibril atakum yu'allimukum amradinikum nggih. Ketahuilah nggih, orang tersebut adalah malaikat Jibril yang mendatangi kalian untuk mengajari kalian perkara agama kalian. Niki zaman Nabi Muhammad nggih, tasik saged masih bisa ketemu malaikat pada dasare langsung ngoten lho nggih, ningali meskipun dengan bentuk manusia nggih, bukan bentuk malaikat asli, dengan bentuk orang. Dadose dalam hadis niki kan juga mengajarkan kepada kita untuk kita juga menjadi pelajar dan juga pengajar juga pada dasarnya ngoten nggih. Seperti yang kita sampaikan kemarin nggih, kita nggih belajar rukun iman, rukun Islam nggih, ihsan juga dipelajari, istilah muraqabah wau, tapi juga kita ajarkan juga pada orang lain, khususnya nggih keluarga kita. Ngoten nggih. Teng Quran kan wonten ku anfusakum wa ahlikum naro. Kita disuruh untuk menjaga diri kita nomor setunggal, diri kita terlebih dahulu,
baru wa ahlikum naro nggih, baru keluarga kita. Jangan sampai kita mboten semerap rukun iman rukun Islam niki napa, terus keluarga kita mungkin juga dibiarkan tidak tahu rukun iman rukun Islam, ataupun lali misalkan saking suwene mboten melok TPQ nggih, saking suwene mboten napa lek nang masjid niku turu tok pas Jumatan misalkan nggih. Dadi mboten ngrungokno khotib pas nerangno iman, Islam, ihsan misalkan nggih. Terus lali semisal nggih. Lek lali ngoten nggih, zaman saniki lebih mudah jenengan kan nggih. Pakai HP dicatet rukun Islam sakmene, rukun iman ngeten nggih. Ihsan niku napa muraqabah apa nggih. Niku sudah mudah untuk kita lakukan di zaman niki nggih. Atau enggak ada duit karek fotokopi ngoten tok pun dadi kan nggih. Fotokopi nggih tempelno, atau anake tasik TK SD kongkon gambar rukun iman rukun Islam nggih. Hasil karyae ditempelaken nang omahe semisal nggih. Malaikat jenenge sapa, tugase napa lho. Biasane lari TK lak dikai tugas ngoten kali guruwe. Tapi sing kita tempel mungkin gambar Spiderman nggih, Doraemon apa gambar pahlawan apa nggih. Nah, lah mungkin lek anake niku ndamel kaya ngoten nggih. Yang mungkin boten ditempel damel pengingat bapake ngeten niki nggih. Nggih, hal-hal yang mendasar niku. Kadang-kadang mendasar malah kita lupa kan kadang-kadang ngoten. Niki tentang napa hadis Jibril istilahnya ngoten, tentang iman, Islam, ihsan plus tanda-tanda kiamat, beberapa tanda kiamat nggih. Hadis yang kedua nggih, An Abi Dzarrin Jundub ibn Junada. Hadis yang kedua niki ndugi sahabat Abu Dzar, namine Jundub bin Junada. Abu Dzar Al-Ghifari nggih, terkenal orang yang tidak mendekati penguasa lek pada saat niku, sehingga ketika meninggalnya sekalipun nggih, beliau niku meninggal nggih hanya napa enggak ada kelambi tidak, sehingga enggak ada kain kafan nggih, sehingga diberi oleh pelancong yang lewat napa musafir yang lewat nggih. Kemudian yang nyolati juga cuma 1-2 orang ngoten, mboten banyak nggih, karena beliau menyendiri ngoten, menjauh dari fitnah yang ada di zaman sahabat tersebut nggih. Beliau meninggal nggih dalam napa cara bukan pengasingan nggih. Beliau memang mengasingkan diri sendiri ngoten. Dadi tangga teng sekitare jarang tangga, mboten wonten tangga-tangga. Tapi beliau termasuk sahabat-sahabat yang terbaik ngoten. Abu Dzar Al-Ghifari ngoten. Niki hadis ndugi Abu Dzar Al-Ghifari dan Abi Abdurrahman Mu'ad bin Jabal radhiyallahu anhuma an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala ittaqillaha haitsu ma kunta wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin. Rawahu Tirmidzi wa qala hadisun hasan. Niki juga hadis sering kita dengar niki teng khutbah biasa iki. Ittaqillaha. Sing artine Nabi niki sanjang ittaqillaha, bertakwalah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala haitsu ma kunta, dimanapun dan kapanpun kamu berada. Ngoten, teng pundi mawon. Lah niki yang namanya muraqabah wau. Ihsan wau lho nggih. Seakan-akan melihat Allah atau senantiasa sadar selalu diawasi Allah nggih. Ittaqillah haitsu ma kunta, bertakwalah kepada Allah. Berarti kan takwa kita tahu sendiri maknanya menjauhi yang haram dan melakukan yang diperintahkan. Ngoten nggih. Bertakwalah biasa lah khotib ngoten nggih. Bertakwalah kepada Allah, jalankan segala apa yang Allah perintahkan, jauhi apa yang Allah larang nggih. Hentikan dan jauhi apa yang Allah larang. Niku kan takwa. Bertakwalah kepada Allah dimanapun kamu berada nggih. Baik di rumah, di kantor, di jalan, atau mungkin wonten tiyang blakraan nang napa misalkan diskotik semisal nggih. Ini mek misalkan tok lho nggih. Kayak tiang pekerja napa mboten sedanten sing di diskotik kan elek nggih. Contohe napa sing mboten elek, polisi misalkan nyamar lho nggih. Semisal lho nggih. Lek sanes polisi nggih elek ngoten. Dengan alasan napa ae yo gak apik nggih, kecuali goleki wong ngoten tok nggih. Semisal nggih, terpaksa kok nang diskotik, terpaksa semisal nggih. Otomatis dia juga harus menggunakan ketakwaannya kepada Allah Subhanahu wa taala.
pun sampai melok-melok tambah seneng deh diskotik semisal jenengan dadi polisi moro dikei tugas mados pengedar narkoba nggih ya napa enggak kan kudu mlebet kan nggih kemudian mencari di sana tapi wonten tiang jogete tiang anue nggih ndak boleh napa cara orang tersebut oknum tersebut terlalu tenggelam pada penyamaran yang berlebihan semisal lho nggih niki mek semisal boto lho nggih. Jadi tetap ada ketakwaan kepada Allah iki haram iki gak oleh ngoten bahasa Arabe haram bahasa jenengan mbok sakarepe semisal nggih iki gak oleh iki larangan iki napa sesuatu yang penyakit semisal nggih harus dihindari ataupun dimanapun kita berada ngoten. Karena kalau orang niki jelas-jelas bertakwa otomatis dia akan menjaga dirinya nggih. Tiang niku bertakwa nggih, meskipun ada uang napa ratusan juta di depannya bisa diambil ndak ketahuan nggih, gak mungkin dia ambil ngoten. Lek landasane niki takwa. Lek landasane mboten takwa, masih angel dijobok nggih tetep ae dijobok. Kenyataan lah ngoten nggih. Kenyataan niku. Dengan segala peraturan semisal nggih. Nah, terus ndamel peraturan A B C nggih, pokok dhuwit iso tak nikmati dhewe. Ngoten semisal nggih. Contoh mawon nggih. Kemudian tirose Nabi nggih, ketika kita sudah sadar dimanapun kita berada selalu diwasi Allah nggih. Wa'at bi'is sayyi'atal hasanata tamuha. Karena kita niki manusia, otomatis manusia niki manusia al insan. Lek bahasa Arabe niku kan insan. Insan niku mirip kali nisyan. Nisyan niku lupa nggih. Karena menungso niki mahallun nisyan wal khata' nggih. Manusia niki tempatnya lupa dan lalai. Karena kita punya nafsu, punya keinginan, otomatis potensi lalai niki nggih besar. Kita lupa maksiat. Terus kita mboten mungkin lepas dari maksiat kan. Jenengan sing semrap kiambek diri-diri kita niki yang tahu diri kita sendiri, pasti kita nggih juga pernah melakukan kemaksiatan. Meskipun tidak diceritakan ke orang lain. Tapi tirose Nabi ketika kita niki orang yang bertakwa, tirose Nabi wa'at bi sayyi'atal hasanata tamuha. Maka napa? Ikutilah, iring-iringilah perbuatan jelekmu dengan perbuatan yang baik, tamhuha. Maka perbuatan baik tersebut akan menghapus perbuatan yang jelek. Ngoten. Lek semisal kita niki mantun misui wong tua misalkan nggih. Nggih otomatis kita ganti kita tambel dengan kebaikan. Kebaikannya napa? Njaluk sepuro. Tapi njaluk sepuro tok belum tentu kejelekan kemaksiatan yang kita lakukan pada orang tua kita niki terhapus seluruhnya kan? Belum tentu. Maka ketika sudah selesai minta maaf semisal nggih, bisa juga kita napa melakukan kebaikan yang lain. Muga-muga iso terhapus semuanya. Semisal maun mari misui wau kemudian istighfar, wis tak istighfar saake-akei semisal nggih. Tak njaluk sepuro nang Allah sebanyak mungkin. Atau mungkin saya tak melakukan sholat 2 rakaat, 3 rakaat nggih. Atau jenengan mantun dolen nang Bali misalkan angsal tugas nang Bali dadak kepencet teng bule misalkan nggih, ndelok terus nggih semisal. Ditingali terus nggih, terus di ote-ote lho kan maksiat ta nggih. Gelem gak gelem niku maksiat nggih. Jenenge wong lanang kadang-kadang nggih bisa jadi kan ngoten nggih. Bisa jadi kita ngikuti nafsu kita tersebut nggih, tapi nggih muga-muga aja sampai nang level sing zina nggih waliyadzubillah niki semisal saja nggih. Nah, setelah kita melakukan kaya ngoten, nggih ada baiknya kita istighfar semisal atau kita iring-iringi dengan kebaikan lain. Wis tak sedekah misalkan nggih. Contoh malih nggih, makanya kenapa kok imam kita nggih, lek cara ulama kita nggih termasuk Imam Syafi'i niku ketika ada orang niki ngumpuli napa namine berhubungan badan dengan istrinya nggih. Sedangkan istrinya niki dalam kondisi haid nggih. Kan mboten angsal, haram kan nggih. Baik pakai pengaman ataupun boten, baik haite niku metune getene napa setitik atau akeh nggih. Pada dasarnya kan haram. Ngelakune mboten napa cara berhubungan badan tadi niku haram. Berhubungan badan maksudnya nggih nglebokaken alate niku lho nggih. Niku sing haram. Lek nyekel bojoe nggih mboten haram nggih, nyekel tangane mboten haram.
Sing haram niku melakukan hubungan badan tersebut. Lek dirose ulama kita, kalau semisal ada orang niki kok nafsue terlalu tinggi misalkan nggih, moro bojoe pas haid niki dikumpuli, sedangkan ketika napa dikumpuli tadi darahnya niku masih banyak ngoten. Otomatis kan lebih napa jenenge? Lebih berat ta. Nggih. Maka dianjurkan untuk sedekah lek zaman singen niku setengah dinar. Setengah dinar nggih akeh lho nggih tapi dengan lek setengah dinar niku sakniki paling nggih 4 juta nggih. Satu dinar niku kira-kira kan 4,25 gram emas. Nggih. Lek setengah lek jenengan anu kan 2,125 nggih, lek mboten salah nggih. Kan wis pinten juta, 2 juta, 4 juta nggih. Mas murni lho niki. Sanes Mas perhiasan nggih. Lek Mas perhiasan lak lebih rendah nggih. Mas murni lak samonten. Niku dianjurkan sedekah. Sedekah niki berarti dikekno nang wong fakir miskin umume ngoten. Tujuannya agar dosa ngumpuli bojo niki saged ilang. Ngoten. Lek lebih rendah nggih tambah kurang. Ataupun perbuatan lain nih, ngoten. Semisal kemaksiatan yang lain, contoh wau. Niki mboten harus pakai uang lho nggih. Semisal mboten saged pakai uang ya kita ngisi kebaikan-kebaikan tadi. Ngoten lho. Bek menawa ngoten lho nggih. Berharap semoga kebaikan kita niki bisa nutupi kejelekan yang sudah kita kerjakan tadi. Jenengan lek berbuat salah nang wong liya nggih otomatis kan kudu ngrayu nggih. Jenengan lek mari salah nang bojoe nggih mulai jam 2 bengi gak wara-wara misalkan bojoe ngambek sampai kan nggih kudu jenengan rayu titik sampai apik malih ya. Pada dasarnya lek kaya ngoten nggih. Mbok dikai jajan, kan dikai maneh lho. Kalau kita ngelakoni salah nggih, catetan kan wonten punan. Kalau kita melakukan kesalahan nggih, maksudnya dosa, misal sudah ada catatannya. Nggih. Ketika sudah ada catatannya, otomatis catatan niki kejelekan kita niki misalkan dapat napa? Lek cara catatan niku sudah ada 30 catatan semisal nggih. Ya napa carane 30 catatan niki bisa kalah dengan catatan kebaikan kita. Ngoten. Wis aku maksiat ping 30 ya tak ngelakoni apik 30 tambah 10 wis 40 lak saged ae ya. Ngoten lho nggih. Atau lebih. Jadi wa'at bi sayyi'atal hasanata tamhuha niki hasanai umum, sayyi'anya juga napa mawon. Contoh wau nggih jenengan dolen nang Bali ndelok-ndelok wong wedok wis ndek bis maca istighfar sing akeh, maca sholawat terus maca Quran semisal nggih, maca napa nggih. Atau wonten tiyang mara dikei sedekah dhuwit dan lain sebagainya. Bek menawa ngoten lho nggih berharap agar kebaikan yang kita lakukan tadi bisa menebus kesalahan yang kita lakukan kepada Allah Subhanahu wa taala tadi. Atau mungkin kita juga singen-singen niki nglakoni gak ninggal napa? Gak salat nggih. Dulu-dulunya mungkin kita tidak puasa semisal nggih. Wis tak poso sunah saiki bek menawa bisa nambel napa? Dosa-dosa dulu yang bisa diampuni bisa tidak. Kan ngoten nggih. Dosa yang kita lakukan kan bisa jadi diampuni bisa tidak. Masih mboten jelas kan? Hakikine niku mboten jelas. Ketika kita melakukan kemaksiatan niku ketika kita sudah tobat nggih. Ini kan belum jelas hakikinya. Apakah tobat kita diterima atau tidak nggih. Dosa kita niki hilang apa mboten? Kan masih belum jelas niku. Meskipun teng hadis nggih ketika orang melakukan kebaikan kejelekan niki juga hilang. Nggih. Tapi mboten jelas balike ngoten. Mboten jelas kejelekan mana yang hilang. Ngoten kan nggih. Teng hadis wonten ngeten biasa. Jenengan lek salat setunggal kali salat lainnya niki bisa menghapus dosa di antara salat satu ke salat berikutnya. Jenengan lek salat Jumat minggu kemarin nggih, Jumat kemarin terus Jumat depan niki salat Jumat lagi, seandainya ngelakoni kesalahan di antara dua Jumat niki, niku dosa-dosanya juga bisa hilang. Jenengan sedekah bisa juga menggugurkan dosa. Tapi dosa yang mana? Ngoten. Jenengan kerja niku lho. Lek teng hadis Nabi juga ada dengan kita bekerja niku ada dosa yang diampuni juga karena kerjae tujuannya apik. Ngoten lho nggih. Niku bisa jadi
diampuni. Tapi hakikinya kita mboten semerap. Dosa mana yang dihilangkan, dosa mana yang dikurangi, berapa kadar dosa kita yang diampuni niki mboten jelas. Sedantene mboten jelas. Karena mboten jelas, maka cek jelas ngoten. Kita timbun dengan kebaikan tadi. Ngoten lho. Dan kebaikan niki banyak lho nggih. Pun mek ningali harta, kebaikan niki jenengan mesem nang koncoe ketemu salam ngoten mawon juga kebaikan. Jenengan wangsul teng griyane mara guyu teng bojoe lan juga kebaikan juga kan nggih. Berkata yang baik nang keluarga juga suatu kebaikan juga. Kali Nabi juga ditambahi teng terusane wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin rawahu Tirmidzi wa qala hadisun hasan nggih. Wa khaliq dan juga bergaulah nggih, berakhlaklah kepada orang lain dengan akhlak yang baik. Berakhlaklah kepada orang-orang di sekitar kita termasuk juga kepada diri kita niku dengan akhlak yang baik. Otomatis akhlak yang baik kalau kita niki orang Islam nggih, akhlak yang tidak sampai merusak ataupun bertentangan dengan syariat Islam kita. Ngoten. Niku akhlak yang baik indana nggih, napa menurut kita nggih orang-orang Islam. Lek akhlak niki tidak baik, ya napa baik menurut kebiasaan, tapi menurut Islam mboten baik nggih, bukan wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin. Ngoten. Pun sampai damel hadis niki dibuat untuk kepentingan kita sendiri nggih. Semisal mawon nggih. Lek menurut tiang barat niku sing nate kula sampaikan kan, orang barat niku kalau jenengan niku berakhlak baik niku kalau bertemu lek mboten dirangkul nggih, cipika-cipiki lak ngoten nggih. Balanang ba wedok, lek lanang dirangkul, lek wong wedok nggih diambung pipine semisal nggih. Niku menurut mereka kadang-kadang nggih akhlak yang baik. Jenengan lek kumpul ambek wong barat semisal nggih, dengan pakaian terbuka menurut mereka juga akhlak baik. Ngoten. Masya terbuka ka ngoten lho nggih. Niku menurut mereka juga akhlak yang baik, bahkan mungkin nggih di beberapa tempat mboten berpakaian sama sekali mungkin saja juga dianggap akhlak yang baik nggih. Tapi teng Islam jelas hal-hal tersebut niki dilarang ngoten. Ndak ada napa? Dilarang oleh Islam semisal nggih. Maka akhlak kita yang baik tetap nggih sesuai dengan akhlak Islam ngoten. Bi khuluqin hasanin niki tetap dibatasi dengan akhlak keislaman. Mboten angsal akhlak-akhlak lintuwe nggih. Termasuk sing wingi nggih tirose nggih. Santri niku kadang-kadang terlalu berlebihan nang guruwe nggih sampai sujud salah memang niku. Niku bukan akhlak Islam, mboten angsal sujud nang menungso nggih. Tapi lek salaman dengan menundukkan badan jenengan wonge dhuwur, salaman nek wong tuane kan gak mungkin. Mosok kambing ngadeg, kan ngoten nggih. Orang tua kita niki berdiri nggih kita otomatis merendahkan diri, tapi tidak ada maksud untuk sujud, tidak ada maksud untuk napa hormat berlebihan kepada atau menuhankan orang tua kita kan tidak ada. Tujuan kita ngeten niku nggih untuk cek nutut tangane wong tua cek mboten terlalu dhuwur ngangkat tangane. Jenengan salaman ambek koncoe mau lek diangkat kate ngambung nggih. Otomatis kan lek jenengan ngambung, lah tangane terangkat ta. Dengan ukuran kita sama lho semisal. Nggih. Ukuran kita ambek teman kita niki sama, tapi jenengan hormat nang koncoe semisal. Terus tangannya atau cacake kita nggih, kakak kita semisal, tangannya mau kita cium. Kalau kita angkat ngeten kan otomatis tangannya lak ngene. Dari sisi napa kelakuan juga koyoke cacake koyok sombong ini, koyok-koyok ngoten lho nggih. Kalau ada orang salaman kok ngeten nggih mboten masalah juga, asal balik malih nggih, asal tidak ada tujuan penghormatan berlebihan nggih. Kalau ada tujuan penghormatan berlebihan nggih mboten apik tetep ae, ngoten lho nggih. Tetap tidak sesuai dengan akhlak Islam, apalagi menyuruh sujud ke guruwe. Teng Islam malah dilarang jelas-jelas. Bahkan ngeten, teng Islam niku semisal nggih, jenengan lek maca surat Sajdah niku lak sunnah sujud kan nggih. Misalkan surat napa? Surat Iqra nggih. Sing paling akhir teng Quran kan wonten Iqra nggih. Wonten ayat Sajdah.
Semisal nggih napa wonten tiyang sepahe jenengan ndek ngarepe jenengan terus jenengan iki sengaja maca ayat Iqra wau ayat sajdah tadi tujuannya nanti biar sujud nang Allah tapi persis ndek ngarepe bapake atau ibuke atau gurue niku lek teng syariat kita dilarang dan diharamkan perbuatan semacam niku ngoten mboten angsal karena sujud hanya boleh kepada Allah Subhanahu wa taala. Ngoten. Nggih lek jenengan salat teng masjid ngeten ndek saf kedua, nggih gak bisa enggak nggih ngarepe ana wonge. Kan ngoten nggih. Tapi tujuan kita sujudnya kepada Allah bukan orang di depan kita. Ngoten. Sama dengan halnya ketika ada orang sujud ke orang lain wau. Nggih, lek tujuannya ke orang, otomatis hukumnya nggih haram. Lek sujud nggih. Lek dia merendahkan diri untuk nyium lotote nggih mboten sampai haram ngoten. Saged ae makruh nggih, saged ae boleh-boleh saja tergantung kondisinya, tergantung niate dan tergantung carane ngoten intine nggih. Jenengan ketemu tiang Jepang terus bongkok. Lek teng Islam nggih mboten apik membongkok ke seseorang karena bongkok niku posisi rokok niku khusus damel salat pada dasarnya. Dibuat ke orang nggih gak apik. Jadi khaliqin nas bi khuluqin hasanin nggih tetep dibatasi secara syariat kita ngoten. Ndak semuanya kita benarkan nggih baik dari pihak kita atau dari pihak luar kita nggih gak kabeh di benerno nggih. Nggih sing bener-bener sing salah nggih salah ngoten lho nggih. Tapi nggih tetep wau lek kita hormat ke orang tua kita dengan kita merendahkan diri, merendahkan badan nggih sanes diri nggih. Merendahkan badan kita terus kemudian kita salam nggih mboten salah-salah juga. Asal wau lho nggih, tidak sampai berlebihan mengkultuskan orang tersebut. Nggih, lek berlebihan mengkultuskan niki yang dilarang. Mboten angsal memang nggih. Semisal kita beranggapan wong sing ndek ngarepku niki gak mungkin salah, apapun yang diucapkan pasti benar. Ngoten iki lho. Tadi masih ngomong salah kita anggap benar. Terus kita hormati berlebihan iki mboten pareh. Nggih tiyang pondok-pondokan sing rada-rada anu nggih memang butuh kritikan juga, ngoten lho nggih. Nggih ngapunten cara kita lihat video kadang wonten sing nggih kula mboten semerap ki ambek nggih, tapi bagi buah ambek ditendang ambek sikil nggih mboten pantes nggih. Teng syariat kita pun tidak boleh nggih. Jenengan nguncalno nggih kula meskipun ndek dalil mboten jelas nggih. Napa? Nguncalno makanan ngeten nggih, diuncalno. Lek kula sing sik cilik, kali wong tua kula kali ibu kula diseneni, tirose koyo bedes. Lah ngoten nggih. Nguncalno makanan nggih. Ngelungno ngeten lho nggih. Ngekekno nang koncoe, tapi dengan cara dilemparkan. Lah nggih koyo bedes memang. Niku cara akhlak kan nggih memang ndak apik. Apalagi sampai ditendang nggih tianu nggih jelas mboten apik. Tapi saakene pondok lintuhe sing gak ngono wake sing mboten ngoten niku malah kenek ngoten lho nggih. Tapi nggih zaman fitnah nggih ndak ada salahnya kita nggih apa-apa niku kuduwe tabayun kan ngoten nggih. Apa-apa niki harus mencari penjelasan dulu agar jangan sampai kita niki menuduh muslim lain nggih dengan tuduhan yang salah ngoten nggih. Sehingga nggih urip kita sebagai muslim nggih niku dados rukun nggih, mboten sampai tukaran nggih. Mugi-mugi mawon di Indonesia niki damai terus nggih, mboten kaya Sudan ngoten niku nggih saaken samangke nggih. Atau negara-negara lain yang muslim kali muslim kadang bertengkar nggih, rebutan kekuasaan sing napa rugi nggih rakyat yang di bawah niku. Kelaparan nggih sampai mboten nemu mangan nggih. Mugi-mugi kita selalu ditolong Allah Subhanahu wa taala, ibadah kita nggih mugi-mugi tambah khusyuk nggih. Semoga segala urusan kita dimudahkan. Saudara-saudara Islam kita nggih dimanapun teng Palestina mriko, teng Gaza, teng Sudan juga saniki, teng Kongo tirose juga nggih, teng negara-negara lain semoga ditolong kali Allah Subhanahu wa taala. Ala hadini yakul nintin sholiatin. Al-Fatihah. Ya kenapa dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.